Hello, hello. June ha 12 hi te. 2026. Friday, ni nga ni. Tuni ka gen nuam ah, bangbang i gen zongin leitungah ataman kuan kitutu kicite bangin i om bua. Tua mi pen koi maw hei cih leh eima khat ciat gel thei lo leh eima khat ciat khat le khat i kisap thei lo cih leh tama cianga kitung ahi ci ei pilvang ta no in om ciat vai be hei cih leh tu laitah i buaina vingveng pen bang hei cih leh Tamu pan Kawlpi dong ciang a kibuai hi ta hi cianga Tamu kalan mawngmawng, mawtaw lampi mawngmawng galtai lo khat mahmah om nawn lo ahi zia in. Phakha te ven, TDA te ven, Thado Kawngsi te ven, tuana KNA te ven, KNA, KNP mah, tuate te ven, tua teng zosia, CNF te ven, tua teng zosia a kipawlsia ahileh bangbang i ci zongin i Tamu pan Kawlpi dong pen i lhasuak kha ding hi. Tua mi hin ham thei nang ci-in mawt hamham nawn si uh len hoih ta a, ang lamkai khat a up a, sumdong ang lamkai khat a up a hileh tua mi i pih ding, tua mi eima khat ci khat ci i kiginkhol ding. Tua ciang le ka thum nop khat ah i Zangduang Tamu pan Kawlpi dong ta ciang tung ta hi ciang le tuni dong ciang tuni le bangci kum e Khampat bom nang khia nipi khat phayo koima tangko lo, koima zong vaihawm lo. Pasian hehpihna tawh tua mi kang tangko le a mi khempeuh ang thei in zu ni lo ten huhna thakhat a a khuakhua ang piah pai. Tu pen tua mi huhna hi nawn loin i galkapte uh le Kawl galkapte a kisi ding hi ta hi ciang le no pawl ko pawl kici lo, kici lo dingin khat le khat Phakha pawl te ven, Zo Army pawl te ven, TDA pawl te ven, khat le khat kiko sian lo dingin no teng nang kipawl si uh le sum support lo ding ci uh cin nuam le la kipawl ding. Tua hi cia ang din ton si uh le Tamu luang pen i lhasuak ding. I lhasuak ciang le koi dah ding. A sim a sim a zo a, a thian bup pia kidah ding. Tamu pan Kawlpi ciang koima te om lo, thian minam vive a kiteng. Ahi cianga nang kipawl ton thei ban uh a, a gamdanga omten zong mawt hamham mawt awh awh lo dingin tateng kipawl ne ding beh ci lim tua tete ding. Tua mi kisam ding. Zu ni lo te te ven, pastor teng hi te ven, hoih ta a, pastor pawlpi upa teng hi ta ven, hoih ta a, manlanga nang siwei nang bawl uh a, sum pen 20,000, 30,000 kha sen te nai nei si le pen galzaw ding pen lamet om lo. Tun pen ei i nan lo a phamawh ding. Ei kilu ding thei pen pun ei kigingkhol lo cih pen ngaina om lo. Tua cia Zo Army te a ding zong America sponsor pansa sum luai pen tawm lua. Tonzang 100 i luai le Zo Army a 100 i luai pai ding. Tua mi kisam bang zia he ci le tun Pasian hehpihna tawh a dihkah i sep ding pen Zangduang hi kia ta ve tun. Tonzang pen Kawlte khut sunga, Kawl galkap khut sunga tung hin ba khat Zangduang i do sunga ba khat na khaw lo kici thei ding. Tua cia tun a kisap bulpi uh Phakha pen koi gawng song koi vaipu he ci pen thei lo ka hi cia. Tuan pen Phakha a support tengin zong, TDA a support tengin zong, sum i lo a tua hlah ci tanga na hlah ding uh tua mi kisam. Tua ciang le i Zo Army ciang Tonzang le Zo Army te pen a kibang a i neih hi ciang le tua mi Zo Army te a ding zong teng 50 beh kipuahna bo, teng 50 le teng 7 tana ko Jacksonville te hlah tawh teng 50 le teng 7 na bo. A banah tun galdo ding uh hei tengah om ci pen ei tengin tampasa i genkhol ngam lo mah banga i gual zawh a standby a na om lileu hi cianga tua mi pen a kisam lai. Zuze lo a Zo Army te le Tonzang a dinga i sum nga teng uh sum kidong 3000 val kinga, tuana numei nu pia ticket pi 5000 tawh, tuana khatpa pia 1000 tawh. Ahi cianga a kikima na hawm ding uh, na hlah ding uh, tua mi a kisam penpen. Tu laitak standby a Zangduanga teng om sia hileh ni khat ni cianga a piang thei ding nawn lo. Tun Sian nite Naypyidaw ah Tamu pan Kawlpi ciang pen Sian ni oso hi nei pe ding hi ciang ngen lai ve. Tua cianga tua ka Facebook ah na mu mah bang uh a Kuki kipawlna ten longwa Sian nite a guh hi lo hi, ka pu ka pa khanga na om hi ung cia. Tuana Thado Kuki ten a complain kia pai. Tua hi cianga mawp thei ding nawn lo, pastor te zong mawp thei ding nawn lo. Hoihtak a thu nang ngaihsut ding uh. Pawlpi upate tawh kikum tangtang a, zuze lote tawh kikum tangtang a vai na bawl ding uh. Tua ciang le zuze lo bawt i cicite uh, i tembaw teng, i bawt teng, i setli teng in zong tua haw hun laitak a mangthah ding hi zo. I Tonzang zong Kawl galkapte lahpiak zo, Khampat duang ei lahpiak kia le eite bang suah ding. A sip a zo a maimang sing ding. Tua cianga galkapte ngom le tua banga zune sane a aiva thei nawn lo dingin pawtang hi dei ma, simuthang ang kibawlsak dei ma ang hi ding. Tun Tonzang zong lungkham kul lo, lha khat lha nih hi leh simuthang ang kikai siang ding. Galkap ding ang kikai siang ding. Tua galkap teng zong, ZRA te zong Tamu lang do ding maw, Zakhai pi ne ah gal do ding maw, amate pen a baisa. Galkapte i sawltak a baisa hi ta i cianga tu ei Zangduanga teng pen i veh khuazanga nang Khalkha, nang Falam, nang Lusei, nang Zo, nang Sim, Tedim cihte om nawn lo. Nang kipawl ton thei si uh ahileh Sian nite ni khat ni cianga ang ten veve ding uh. Nuasia kuma 2024 a ka gen Khampat zong Zokhua ci siai. Hoihtak i pan thei si leh i pupa khanga Sian niten ko a hi a ci bo. Tua mi sa zo sa tan om lai hi kang ci ci. Tun Naypyidaw i gualin Tamu pan Kawlpi dong ko Sian cia dih hi. Kupai o so khua ei pian ci ta mawh ve. Ahi cianga eite kilehsah, kipilsah, kiteisah teng kinga nawn lo ding. Naypyidaw ah phuzo pengpeng hi ding. Tua mi cianga amate ang uh cianga tua ZRA te le Kawl galkapte banga galkapte tawh kipawl dingin ei sing nei mi teng tai ci teng ai kitai ding. Tua ma, tua a tun masanga tua i thautawi khempeuh tua sum na om teng tawh tang support a na support ding uh. I pia ding tua mi kisam. Bang zia he ci leh tua ci, tua ci uh ci hanga sum tha om si leh bangmah kisam thei lo. Tua cianga tun tuana Khampat a siate teng kei ngiang uh a gam sunga tai uh. Tua hileh galkap le nainganzi le ko kisai si ung cia USA am teng a gengen tengin nainganzi vai a i pastor teng tai hi lo mah. Tua mi zong na bil uh vangsa uh len nga na ding ciang le pia in hong dim ding i ci si uh len pia khe na ding ciang le zong na mit vahsa uh len. Tua hunah Hausa upa, pawlpi upa, zuzi lote kum vul len hi ci le hoih sih ding mah ci uh le cin hoih lo ding amah. Tua ciang le bawtte mama in zong zuzi lo pawi cianga thunei ding beh ngaihsun si uh len, tua hun ciangin zuzi lote in a thei kha sia hi le zong no zong thunawh piang kinei uh hi cianga tuate ciangciang pen pastor te zong na dawh ding uh, pawlpi siate zong na dawh ding uh, upate zong na dawh ding uh, zuzi lote zong na kup ding uh. Tua hi leh lam pei pan ding. Tua lo pia tun en vo. Zangduang teng inn khat zong zan a khampat a mat ti la. I pute pau Kawlte ma tua an pe pen. An kipi a koima ngai liam nawn lo. Tua mi ka mu cianga ka laitang na ve. Khumte an va pe ta si leh koima a om om nawn lo. Geina ka mual a kitai siang ta. Ahi cianga naingan zi le kei kisai sing na ci kha le pe khial ding. Naingan zi a su pe a to pe ya nang zong pawlpi si a suah thei. Naingan zi om si le nang lamah a pang tam si le nang zong pastor suah thei lo. Tua hi zin zuzi lote tawh a manlang kikum uh lem. Tua mi hu va hi nai loin sum pawlpi sonah zuzi lote laikhak pai uh len a pawlpi pia tua zah a inn tawm a inn tamah ngen uh len. Mi cimawh mi liangvai a tai zo vawt loh mi tampi zong om. A u a nau hu zong mi tampi kiom hi. Hi zong leh tua pen i gam hi lo ham cia tha lote la phuma la phuma bang i gam hi lo mah i kem zo si ding mah. Tua hi leh Zangduang te kem zo si leh tana mi tere lo vanpi thal sia na ba hang vun. Na vang vu ang bei ding. Bawl thei hun kep thei hun lai ta i kep ding i sep ding. Kigen siansian hun hi nawn lo. Khadai dinga sep hun hi nawn lo. Kawlgam langa te zong Joal ni te ven, Phakapa te ven, TDA te ven, koikoi te ven. Noma i le lo ding sui masa nai lo dingin Kawlgam kikhel masang si e. Thau ui thau tang na top ding uh. Tun i thei dingah nei muda i muda uh len. Tawlan zia a lamkai khempeuh ta inn nei lo om lo, mawtaw a nei lo om lo. Tua teng tawh thau ui thau tang lei uh le cin. Gamdanga USA, New Zealand, Malaysia, zingmaw nai 4 a tho zong om, nai 5 a tho zong om, zan nai 3 nai 4 a kuan zong om. Tua banga hamsa vet vawt a ang ki-support uh. Ahi a no i le lo neina tai ne ka ne na ba nop uh. Zanggama teng i zong theih, Khamgama teng i zong theih, mi khempeuh i telcian ding. Tua cianga thei gehguh in thei maw a kipangte zong ui tawh kibang. Thuman kigen ding. I galzawh ding i hanciam ding. Tawlan zi man masang si e. I le lo zong kisam lo. Tai le ka zong kisam lo. Thau ui thau tang kisam. Na hawn tam pansa ang kilhah bana no tuana gei ah a teng khat a teng nih a teng tula sipuai tamate manin noma ip sungah hengin thau ui thau tang suah lo. Na galkapte ding vuat song zong khelpia lo. Thau ui thau tang zong lei lo. Tua ta tawlan zi bai ci zaw ding la. Mun khempeuh ah ei Khamtung guai lo Sagaing tai ah mun khempeuh ah ka yenpi ne nangawn. A lamkai teng hau ci tanga hau, a nei a teng zawn ci tanga zawng, phanat ka khat zong nei lo. Satphia hoih kician khat zong nei lo. Gel siam uh le cin kum 5 sungah vanleng kap na nangawn lei zo, lei zo hun mahmah ding. Tana ang ki-support sanga na gam na lei uh a na ngah uh a tam zupi. Na pholsel hangvang uh a tua na matte uh Na gamte uh u le nau a neih tua na tua za ei kimante cia kigen kiza ciat ahi hanga mi se di hoih sih cia ang kigen nuam lo ci ciang beh na pilvang ciat ding uh bang ci le gal zo ding ci ding. Tun a cial lai pen Tonzang pen hla sua zo, galkap khut sua tung zo. A cial lai pen nga se nga mai pan tam uh ciang tua mi cial lai. Tua mi sungah thu la ngen kawm ding, pawlpi bup a pia kawm ding, zu ze lo ten zong tami zong a manlang a vaihawm pai ding. Standby um khol ding. A khuakhua a si a mang a galtai a si mang zong om lai ding. Kua le hangtang ding a nei zo lo zong tampi om lai ding. Tuate nang mi kei mi ci lo dingin kangse pai ding. Tua mi hi sia hi leh i minam a a mangsa ding zo. Na haw kihauhau mi gilo teng na su gen na to gen teu tawh khanto ni liam nawn lo. A gilo pa om le zong hum pai lo ding, kiunau hup lo ding, kikha hup lo, kibe hup lo ding. A gilote khantona a bawl thei lote zong khawl gen ni gen giap pai ding. Kei bang koikoi nei gen zong ua a gina lote a gina lo a kaw pai ding. Kei thu zuau na gen gen hang vang ua kei pen ka hi lo na pen kang phisian paipai ding. Lungkham kul lo. Ki ding kilem ding. Semton ding. A pilte khansang ding. A mote nuai ne ding ci om lo. A mote a mon na khoma ama ni ya om sa ding. A pil, a pilte lamto ding. A pil na lapto sih leh a mawtaw kipuah leh ei zong ei nei suang pha sua ding. Mi maw mi hai sua ding. A pilte lamto ding. Gen se lo ding. Tami ka be ka phungpa si mot ci lo ding. A be tawh tawl lo ding, a kho tawh tawl lo ding. A pawlpi tawh tawl lo ding. A pil pente amen ci suh pai ding. Tua tawh i tawn sia hi leh tua ningning tawh kibe hup tawh kikho hup ningning tawh i tawn leh i mangthah dih hi. Zangduang ang manthah leh a nuam a da. A sim a zo a, a maimang ding, a sim a zo lusei gen da ta vai. Chen buppi tamu pan nga se nga mai do i hla su leh a mal lian ding. Nuam na da, Kawlten ka taw liah ci le na liah ding. Kawlten i zaw hai le sian ni teng tan lai ding. Sian ni teng tan le tuana na kham pan duanga inn teng ang kinawk khe ding. Tua hi cianga kham pan duanga USA omte zong Tonzang gen sia zong kitah la siu len. Bang ci le khanto ding ci beh ngaihsut len. Khupkhaite a phuai hi zong, koikoi na hi zong un pilvang ta in. Tonzang ah tutari buaina om nawn lo hi ciang le Zangduang ah kitho kia vai ci thei uh le cin. Bang hanga lampi hoihta a pei lo dih hei. Khat a buai le khat, khat a buai le khat. Khalrin kawikawi le min zong ei zahtak a, min zong ei pi mu a. Ei a dinga hong khantona tampi om. Tua lo a na haw na sepna cia i kigen siatsiat sangin Phakapa a panpi tengin zong panpi, Zomi panpi teng pan, TDF panpi teng panpi, khat le khat kigen se lo. Tua ci, tua ci kici lo. Tawlanzi a do ciatciat. Chin State ah Tedim Tonzang ah TDF Siyang, Zoland, Tonzang Zo, i veh a, i lia kibang. Tawlanzi a do ciatciat. Tua pawl, tua pawl kici lo. Kiho thei ding, a do ciatciat kipawl thei ding. Zana thugen pawl a hai dan uh tang maw da maw. Tua le i muda ding koih galkapte tawh a kipawl teng beh ei tawh gal. Tua lo ngal pen Tedim Tonzang ah PDA, Zoland, Siyang, ei pawlkhat, Sianleng Kawngsi pawlkhat, bang hang ei gal do ciatciat. Tua mi thei ding, lam pei la en phot ding, nainganzi ka thei mot ci paipai lo ding. Ei pawlpawl pen naingan hi thei a, law tawh buai nga do tha nga khat zong om lo, naingan hi ka thei mawh ci lo ding. I si do ei haw naingan hi pen i thei bai lo ding. Naingan hi kei ka ra siam om lo ding a ci vive. Ahi a naingan hi sangka khat zong om lo. Do tha la khat zong om lo. Ahi cia naingan hi a pen ka siam, ka siam hi ci ngaingai lo ding. Mi a theite ei nuisan ding. I thei si le i thei lo na bang om ding. I vek hoih a, ei i sem thei ding bang khat le khat kigen se lo ding. Khat le khat kipahtawi ding. Tua na a gilo pa zong, ei, nang na khuci ta lawm, ta lawm sam ci, nang pipi ka um maw lo, nang khuci ci uh le cin. Gilo teitei dan koiman ci nawn lo ding. Pilvang ta nung in tun Shan si om lai i Zangduang. Tun gam sungah kitung siang zong India le Myaung Hlaing lah kiho. Ahi ciangah a sungah lut ding zong hamsa mahmah, ei kilutsa lo lai. Ahi ciangah tua pastor teng ahi zong a, pawlpi teng hi zong, pawlpi upa teng hi zongin sawm le tuvei ka genna zo. Tu tunga i Zangduang a gal le sa a dinga, galtai cimawh a dinga, pawlpi a, pawlpi a piakkhiatna nang pia si uh a, ahi le bel na haw Pasian thupna pen gilpi Pasian bo ah kang ci ding uh hi. Galtai khempeuh thakhat in din hu vai a ci nai sing. Tuana i Zangduang, i Zangduang a kem ding teng bangci le pang zo ding. Tua mi khat sisian vai. Sia Kap Pu na hi zong, Abel Pau Pi na hi zong, Thawn na hi zongin, Sia Pau Pu na hi zongin, koi tengteng na hi vai thei sing. Hoih ta in kisuai nuai vun. Tua haw ciang na suai nuai thei si uh ahih leh no i bawt set pen tembaw suah lel va, tembaw si set li suah lel va. A naingan zia ei mu le cin zong tuana kang pu si pen mu lo i, Shan ni te nipi dawng ngen zong. Ta mu le Kawlpi ciang nga le eite bang suah ding. Shan nite khut sunga sawl tahtahna pei ngu ding. Tua mi masanga i naupangten, i galkapten khukhan zo le do zo le amaten Kawl kumpi a pia hanga ei Kachin tawh, Chin tawh, Zomi tawh, TDA tawh a kisam le Tedim pan Sizang Zolete PDA te a ve ang tawn suh ding. Bangzia Zangdong Tamu dongah Chin buppi a om a kipai thei ding om lo. Online pau ah tua mi tua mi cici sanga pum khat a leng ding i tami Tamu pan nga se nga mai ciang i huh zawh na ding. Sawa ciang beh ci vai. Nga se nga mai zong Kawlpi pan kinai ta la yo sia. Nga se nga mai sawa ciang beh khat i huh yo sia hi leh. Zolente zong ngaihsun, Sizangte zong ngaihsun, Chinland Council pen, Chinland Council pen Khampat ah om sa in piatana lo. Sizang zong ngaihsun, PDA zong ngaihsun. Zangdong ah ei mi teng beh a om, koima midang kihal lo. Eima Chin teng beh a kigawigawi, a kipetpet teng mah a om ton. Om ton hi cianga buaina haksatna om lo dinga na support na uh kibanga lam khata na din theih na ding uh tua mi hanciam ding. Tua lo a tuate gin a si, tuate gin a si kimot cici lo ding. Ei support lam beh thupi hi ci lo ding. Tua na galdo ahi na mawngmawng le koi ta koi nau he, koi kipawlna bang hi ta he, tua pen thupi ci ei ci ding. Tua lo ngal dang om lo. Keima support teng ma hoi ci lo ding. Eima support ngen tang tawh tawlan ci peh a man ding hi lo. I kihon thu sia hi leh si dong a man ding hi lo. kihon thu ding, kibawl ton ding, sem ton ding. Tua cianga galkapte kizo pan ding. Tua lo a khan ngentang Joel mi hoi ei ci, tua ngentang hon support le tua min zong sem zo kal lo ding. A lamkai teng taine kane nom kia ding. Tua na Phakapa i liak khuazang panpi vai ei ci le a Joel mite ei nei suang pha koih kia ding. Tuate in zong si dong i a matang zo lo lo ding. Tua na TDA te ven, Thado, KNB te ven, khat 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 i panpih sanga a veh a na kipum khat siu le tamu ruang a hla suah dih tai. Ciciat lei amate nuam le dah an kimat ding. Gamdang a teng gilh lo zia a Kawlgam a teng zong kimat lo. Tua ni ngiang ho na kimat siu le ng support nawn lo ding ci le koimah a ngai thara diam lo. Tu ei tara i khuti ci khuti ci cianga i gual in khum pansa ei sol kawikawi kum nga sung ei kisol in ei pen mitire lo vanpi thalsia bang lai. Pilvang hun zo. Koiteng ne khawng, koiteng valtum ci nong a kithei siang zo. Kawlgama armyte zong, galkapte zong pilvang uh. Na thu ang kithei siang, na sumzana ang kithei siang, na thau le ui ang kithei siang, na zuau dana ui ang kithei siang. Na hoi sep siu le gamdang a teng a si a pul si dih hi lo. Noma teng ma gen thei ding. Noma teng ma guallel ding. Tua bana i mipin suplawna bailawna tun ding. Nomo na ginat uh le ang support te zong mi thupi suah pai. Ang support te zong mi thupi ahi hanga no mi piana om peuh Zoom meeting bawl uh len, board te tawh hing bawl uh len, Tamu le Kawlpi kikala teng bang cini tawh i hon khia thei dih ci tua mi hing ngaihsun ta uh. Bang le bang le tam tawh i ci vaihawm thei si le a maimang dih ta hi. Tua mi kei sang thei zaw va uh ci. Ci vai hi tua ci le ka vai la no ba Joel mite a ding teng 50 bek kilha hin a cial lai. Tua mi kei sang thei zaw va uh cin. Tonzang le Joel mi a kibang ahi zia in na sum la uh Joel mi a pen tawm deuh hi ciang le tua mi na bel a vut len kigen gen le la hoi sian. Tua mi a kibang a i support ding i cisa ahi ciang a a ni a Tonzang teng 100 i luai le Zangam a teng 100 i luai ding. Ahi zong a nuasia lang a Tonzang a i tam luaina pen Tonzang a zi pawi ciang a kitam luai len tun i Zang lang a a zi pawi kia ta hi ciang le tua mi en vut len tuni maman zong na hla uh cin hoi va. Tua mi e nei mu dau le ei mu dau le thuman na sem ding thuman lopi in eima vawhpi palphu in phu lo ding, pilvang ding, na sem ciat ding. A zang zong khangto le a kham zong khangto, a kham zong khangto le a zang zong khangto. Tua mi telsiam ding. Ok, bye bye.